i bawb sydd wedi ymuno i wrando ar ddarlith Eisteddfodol Anrhydeddus Gymdeithas y Cymmrodorion 2021. Ein darlithydd eleni yw'r doethwr Helen Williams-Ellis a fydd yn traddodi darlith ar y pwnc Rhyw, Pŵer, Priodas, Catrin o Ferain a'i phedwar gŵr. Croeso i chi, Helen. Taniwyd diddordeb ein darlithydd ym mywyd Catrin o Ferain pan y darganfyddodd nifer o bethau yn ymwneud â Richard Clough, Richard Clwch a'i lŵr Catrin ac un o gyndeidiau teulu Clough Williams-Ellis. Cymaint yr ysfa i glywed mwy am Catrin a dweud ei stori a'i hanes fel y penderfynodd mynd i'r brifysgol i astudio am radd mewn ysgrifennu creadigol. A aeth yn radd meistr, yna'n di-ffil, ac yna doethuriaeth ar y testun Catrin o Ferain, delweddau mewn llun a gair. Heb unrhyw oedi, mae'n bleser gennyf gyflwyno y doethwr Helen Williams-Ellis. Mae llawer iawn o ddiolch i chi am y croeso. Mae llawer iawn yn gwybod bod gennau obsesiwn ynglyn â Catrin o Ferain, ac felly pleser o'r mwyaf i cyflwyno y ddarlith yma heddiw yma i Anrhydeddus Gymdeithas y Cymmrodorion, Rhyw, Pŵer, Priodas, Catrin o Ferain a'i phedwar gŵr. Fel ganedd Catrin yma ym Merain yn yr hen Sir Ddinbych yn 1535. Bu farw'n 56 mlwydd oed yn 1591, a'i chladdu yma yn eglwys Llanefydd, lle mae yna blac wedi cael ei osod ar y wal yn eitha diweddar. Cafodd 4 gŵr, Sean neu John Salisbury, Richard Clwch, Morris Wyn ac Edward Thelwol, mewn cyfnod pan oedd prodi'n aml yn beth cyffredin i'r to elit. Ond yn anffodus chydig iawn da ni'n wybod am y to llai breintiedig yn y cyfnod dan sylw. Mae'r straeon am aml Priodas a Catrin wedi bod yn fel ar fysedd awduron ers dyddiau Thomas Pennant, ac mae cenedlaethau ohonon ni wedi gwirioni ar hanes y wraig anturus hon o Ddyffryn Clwyd. Y stori enwoca mae'n debyg yw honno am Catrin yn mynd i angladd i gŵr cyntaf. Ar y ffordd allan o'r eglwys, mae Morris Wyn yn dod i gydymdeimlo hefo Catrin ac yn dweud, Catrin, dwi'n gwybod nad rwan ydy'r amser i ofyn am eich llaw mewn glân briodas, ond dyna hoffwn i wneud. Morris, medda hitha, da chi wedi gadael i braidd yn hwyr. Dwi wedi derbyn cynnig Richard Clwch ar y ffordd i mewn i'r eglwys. Ond, Morris, os ffindiau fy hun yn yr un sefyllfa drist eto, mi na eich cadw chi mewn cof. Ac wrth gwrs dyna wnaeth hi. Wel, yn y flwyddyn pan ddyliau ni fod wedi cael steddfod yn Llŷn ac Eifionydd, Catrin o Ferain o testun Byron yn steddfod freiniol genedlaethol Pwllheli yn y flwyddyn 1875. A dyma ddetholiad byr o'i fersiwn ef o stori, The Wooer Who Came Too Late. Yn ei frys i gyrraedd angladd Sean Salisbury, dyma ddigwyddodd i geffyl Morris Wyn. Yn tair march a'i ben i fyny yn carlamu nerth ei draed, hyd nes daeth yn eithaf sydyn i le a elwyd pant y gwaed. Yno'r dŵr oedd wedi torri, ffos a flinau draws yr han. Yn tair march a syrthiodd iddi, ac a laddwyd yn y fan. Canlyniad y ddamwain yn ôl y gerdd oedd na chyrhaeddodd y sgweiar gwydr mewn pryd i gadw oed a Catrin, ac yn ei siomedigaeth derbyniodd hitha gynnu Clwch. Daeth gŵr bonheddig ati yn foesgar ac yn fwyn, sef Richard Clough, masnachwr ei denwyd gan ei swyn. Yr ydoedd yn ei charu mor llwyr a Morris Wyn, ond nid oedd hi yn caru mor Richard Clough hyn. O Morris Wyn a byddet yn dyfod yma nawr, mae'th achos yn cymylu, mae mewn peryglon nawr. Dwyt wedi siomudd gariad, mae chalon y pryd hyn yn oeri tuag atat. Rhy hwyr wyt, Morris Wyn. Wel, bu Catrin o Ferain a'i 3 gŵr yn ysgogiad i drioleg gwych o nofela hanesyddol gan Rhyw. Mae yna nofel Saesneg hefyd ar gadw ar silffoedd y llyfrgell genedlaethol gan Tom Lloyd Roberts, na chafodd ei chyhoeddi, ac mae yna lawer o rwtsh amdani ar y we.
Mae hi'n ffigwr sy'n dal i enyn ein diddordeb. Dyma bennawd gogleisiol o Western Mail rai blynyddoedd yn ôl. Did this wealthy Welsh heiress poison 3 of her 4 husbands? On the surface, the story has all the elements of a lurid modern romance. Did this wealthy heiress poison her husbands with her own hand and kill a succession of lovers? Did she callously agree to marry her second husband on the way to the funeral of the first? Was Catrin of Ferain a 16th century villainess? Ond pwnc nad ydym ni'n drafod rhyw lawer mewn perthynas â'r priodasa ydy'r Rhyw, ac mae yna gwestiynau digon diddorol ac annifyr weithiau'n codi o'r trefniannau priodas a wnaed ar gyfer Catrin a'i phlant. Pa mor anodd yn wir, pa mor ofnadwy o ddychrynllyd oedd hi i ferch ifanc gysgu hefo dyn oedd efallai yn llawer hŷn na hi. Pa mor anodd neu hawdd oedd hi wraig fel Catrin i gysgu hefo gŵr os mae trefniant busnes oedd sail y brodas. Pa mor ofnadwy oedd hi fachgen neu ferch i gael cyfathrach rhywiol hefo partner nad oedd wrth ei fodd neu bodd. Ac a oedd y trefniannau priodasol hyn yn creu sefyllfaoedd lle nad oedd yr Rhyw yn gydsynio, non-consensual sex. Brawychus ydi meddwl bod genethod y cyfnod yn cael ei gorfodi i gael Rhyw. Wel, dyna rai o'r pynciau yr hoffwn i fwrw golwg arnyn nhw wrth drafod Catrin o Ferain, fel gwraig y medrwn ni uniaethu â hi. Gwraig o gig a gwaed, yn ferch, yn wraig, yn fam, yn weddw ac yn nain. Ar y ddefnydd Catrin o Ferain yn y cyfnod dan sylw oedd y gyfundrefn farddol, ac fe ddefnyddiodd Catrin y beirdd yn helaeth i hyrwyddo ei hun a'i phedwar gŵr. Mae yna gyfeiriadau dirifedi ati hi y marddoniaeth y cyfnod, ac mae swmp o'r cerddi yn y llaw ysgrif yna, Christchurch 184, sydd ar gadw yn Llyfrgell Coleg Christchurch, Rhydychen. Mae'r gwaddol gweledol hefyd yn hynod gyfoethog, felly disgwyliwch lawer o lyniau. Ar un mor gyfoethog ydy'r deunydd archifol, a fy'n gloddfa i ysgolheigion ers canrifoedd, ond mae un yn arbennig wedi brenaru'r tir. Hoffwn gydnabod fanyled yma i Enid Pierce Roberts, a wnaeth gymaint o waith yn datgymalu ac yn dadansoddi cytundebau prodas Catrin o Ferain a'i phlant. Priodasa Catrin o Ferain ydy teitl ei herthigol ardderchog yn Rhafodion Sir Ddinbych 1971. A dyma ddyfynu Enid yn trafod priodas blant. Nid oedd neb yn ystyried cymeriadau'r mab a'r ferch, a oeddynt yn gydnaws a'i gilydd ac yn debyg o fod yn hapus. O safbwynt y mab, priodi'n dda oedd ag eiddo ychwanegol at y stad, a sicrhau parhad y teulu. Priodas blant oedd prodas gyntaf Catrin o Ferain, rhyw dro ym 50 ganrif ar 15. A'r tebygolrwydd ydy iddi symud o Ferain i Llywenni i fyw hefo'r rhieni yng Nghyfrath. A dyma'r baes brodas yn llaw William Cynwal, dyna'r llun bach o'n i'n ddangos eisoes. Dyma'r baes brodas yn dangos prodas Catrin a Siôn Salisbury. A dyma nhw'r rhieni yng Nghyfrath pwerus. A dwi wedi cymryd y delweddau yma o'r feddrod ardderchog sydd yn yr Eglwys Wen yn Unbych. Dam Siân a Sir Siôn Salisbury. Ar yr ochr Siôn Salisbury, da ni'n gweld bechgyn a anwyd i'r ddau, a dwi'n dyfalu mae rhywbeth fel hyn o'r gŵr cyntaf Catrin, Siôn Salisbury. Ond bachgen ysgol oedd Siôn ar gychwyn y brodas, yn ddisgybl yn ysgol fonedd Caer Wynt, Winchester. Anfonodd lythyr adra i'w rieni nadolig, yn diolch i Catrin, my wife, am hanced boced yr oedd hi wedi brodio ar ei gyfer. Worshipful parents, it may please you to understand that this bearer had delivered me your tokens, according to his instructions, 10 shillings of my mother, 5 shillings in gold, with the handkerchiefs of my wives, and other tokens of my brethren and sisters. Pryd yn union yr anfonodd Siôn ei lythyr o Gaer Wynt ni wyddom, ond rhywdro cyn 1558, oherwydd mae'r indenture neu'r cytundeb ôl brodas,
post-nuptial agreement o'r flwyddyn honno yn ddadlennol ar sawl cyfri. Tudur ap Robert, John Salisbury Knight, settlement after the marriage of John Salisbury's son and heir apparent of the said Sir John Salisbury, and Catrin, daughter and heir apparent of the said Tudur. The said Tudur covenants to make assurance to the said John and Catrin of lands to the value of £40 towards the funding of the said John and Catrin for the term of their lives, and that John and Catrin shall go together as husband and wife between this and Christmas. Wel, ym mis Chwefror y gwnaed y trefniant, ac mae'r cymal shall go together as husband and wife between this and Christmas, yn rhagdybio na fu perthynas rhywiol rhwng y ddau cyn hyn. Gellir hefyd disgwyl y cynhelid neithio'r reol, sef gwledd briodas fawreddog y Merain, i ddathlu priodas eires Berain ac Aer Llyweni, a chlysur pwysig i'r beirdd mewn cyfnod pan oedd y beirdd yn sylwebyddion uchel i parch, cyfle gan ei clodydd y par priod a'i rhieni. Ac nad oes na'r un gerdd wedi goroesi o'r neithiwr, mae yna lon llaw o gerddi o'r cyfnod 1558, 1566 yn cadarnhau dedwyddwch y brodas, a bod Catrin a Siôn yn gywelu. Cerddi'n blaenoriaethu Siôn ydy'r rhain. Mae ddarogan y bydd Siôn yn cael ei ddyrchafu'n farchog fel ei dad a'i daid a'i hen daid. Dyna fy eir chwedl y doi'n farchog, neu'r William Cynwal. Mawr o'ch gwraidd marchog yr ewch, William Llŷn yn yr un modd. Llew Berain ydy Siôn. Catrin ydy'r hwswi wych. Hwswi'n dod o housewife. Ac yn y cerddi hyn, mae yna ddisgrifiadau bendigedig o Catrin. Catrin wych wawr ddistrych wedd, cain ei llun, canwyll wyneb. A hi sy wen hwswi wych, eires llys Berain i'r wych. Wel, i sawl beirniad llen awgrymu nad oedd Cynwal yn fawr o gop fel bardd, rhaid bod ei weniaeth yn plesio Catrin a'i gŵr, a dyma ddarlun arall gyda fo o Catrin. Ac uwch yr hoed gwycha'r han, gwraig eiraid yn graig arian. Catrin wen gwynwydden gi, Cymrwyd yn feistres Cymru, iarlles o dudur eirllew, a probat, ar loiwdd ar llew, a hon y sydd gwenddydd gain eires y llys y Merain. Wel, pam William Cynwal tybad? A oedd o'n garismatig? Mae'r ymadrodd William hediad lamhudydd yn cyfleu gŵr bywiog, ac yn sicr oedd Cynwal yn hoff iawn o ferched. Nid yw fardd ond i ferch, meddai ei am penllyn amdano. A llinell gyntaf marnad Edmund Prys i Cynwal ydy, nos da i len sy'n wistlun serch. A dyma'i sylwadau ar ferch yn ymdincio. Mae hon yn dipyn o sgwarnog. Mae'r llun yn dŵad o wefan rhywun sydd yn ffan mawr o Catrin, ac yfoni dyddi sydd wedi ychwanegu'r lipstick a'r eyeliner. Hi aw na yw ffryd disgleirio, yn loiwach nag i bytho. Hi a fedr yn demprio, a gosod ei gwallt a'i lifo, ac wrth y drych yn bincio. Hi aw na lawer o ymdrwsio, ei ladd y dyn a'i gwelo. Wel, o fewn dim o dro i'r briodas roedd Catrin yn feichiog. Testyn gorfoledd mawr mae'n siŵr y Merain ac yn Llyweni, ond testyn pryder hefyd, mewn cyfnod pan oedd 23% o ferched yn marw yn geni plant. Ond y beichiogwydd yma mae'n debyg ydy sail trefniant pellach a wnaed yn Chwefror 1560, rhwng Tudur ap Robert i thad a Sir John Salisbury i thad yng Nghyfraith, yn diogelu stada Berain a Llyweni i'r plant os na fydd plant o'r brodas. Ac yn y cytundeb yma, da ni'n cael gwybod bod gen Catrin 3 hanner brawd a fod na dylwyth helaeth yn Llyweni hefyd. Roedd gen Sir John a Dam Siân 6 o feibion a 2 o enethod yn 1560. Robert, Thomas, Rhyw, Edward a Roger Salisbury, a dwi am i chi gofio'r enw Roger Salisbury. Byddwn ni nôl at y fo yn y man, Elizabeth a Jane o'r genod. Ac mae'r trefniant yn rhagdybio y bydd mwy o blant yn cael ei geni i Dam Siân a Sir Siôn, sydd
Yn ddiddorol meddwl bod Catrin a'i mam yng nghyfraith a bosib yn disgwyl plant tua'r un pryd. Cofer hefyd y byddai gwragedd uchelwrol yn aml yn cyflogi mamaeth, wet nurses, ac mi fydda'r mislif yn dod yn ôl yn gynt o lawer os nad oeddem yn bwydo'r fron, ac felly rhai merched yn cael llawer iawn o blant, un ar ôl y llall. Sut enedigaeth gafodd Catrin ac ymlhe, nid oes llawer o dystiolaeth, ond fe aned Thomas Salisbury cyntaf anedig Catrin yn 1561, ac fe ganodd Siôn Tudur Englyn i'w groesawu, gan ddwyn i god daid lliwgar Catrin, Sir Rowland Felville, mab anghyfreithlon y brenin Harri'r Seithfed. Twtsia'r sias Thomas, gotymog, riwliwr ŵyr Sir Rowland farchog. Cris di'r grau, croes diw ar grob, i'ch croesi, awch croiw osog. Fel dyma sgwarnog y byll llawer o ddadla ynglyn ag o. Awyd taid Catrin o Ferain yn fab anghyfreithlon i Harry Iarll Richmond. Os felly mam Harry, Margaret Beaufort, oedd hen nain Catrin, a ffyr wahanol fu phrofiad hi yn geni ei hunig blentyn yng Nghastell Penfro. Plentyn am ddifad o linach frenhinol o Margaret Beaufort, ac fe gwnaed yn ward i'r brenin Harry'r chweched. Rhoddodd ef wardiaeth yn wylo ei hanner brodyr Edmund a Siasper Tudur, gyda'r hawl ganddyn nhw i ddewis i ffriod, a thrwy hynny fanteisio ar ei chyfoeth mawr. 12 oed oedd Margaret, pan brododd Edmund hi, yn 1456. Nid bod hynny wedi ei atal o'r rhag hawliau chorff ifanc, ac aned ei mab Harry yng Nghastell Penfro ddiwedd Ionawr 1457. Dy'r enedigaeth i'r ferch 12 oed yn drybeilig o anodd. Un ei gwnaeth hi'n amhosib iddi gael rhagor o blant. Pa mor ddychrynllyd oedd hi tybed i Margaret, yn ferch ifanc, i gysgu hefo gŵr o'r gymaint yn hŷn na hi. Sawl gwaith tybed y bydd rhaid iddi hi gysgu hefo Edmund, cyn beichiogi. Darllenwch nofel ddiweddara Edna O'Brien, Girl, am filwyr Boko Haram yn treisio genod ifanc, os am bersbectif digalon o gyfoes. Mae yna lawer iawn o lyniau o Margaret Beaufort wedi goroesi, yng ngholegau'r Rhydychen ac High Ground ac yn y National Portrait Gallery. Ac fe delweddir bob tro fel gwraig ddiwiol, naill ai'n penglunio wrth allor, neu mewn ystym o weddi, a chyfrol grefyddol yn ei llaw. Penwisg lleian am ei ffen, a cwfl gwyn am ei sgwydda a'i gwddf. Roedd Margaret wedi cymryd llw i ymwrthod ar Rhyw, ei bod hi'n briod, yn Saesneg fawes, ac fel hyn y dewisodd gael ei ffortreadu, self-fashioning. Da ni'n gwybod digon am hynny yn oes Facebook ac Instagram. Mae'r portread enwog o Catrin yn rhannu'r un nodweddion. Dyma wraig ddiwiol, syber, ddiwylliedig. By'r darlun yn crogi am genedlaetha yn Mercwys, plasty a gyriam Wrecsam. Ei gwerthwyd i Spinks a bu am gyfnod yn rhan o gasgliad y Nazi Hermann Göring. Mystery of the Nazi and the Portrait of a Welsh Lady, oedd pennawd stori'r BBC rhai blynyddoedd yn ôl. Heddiw mae'r portread yn crogi yn yr amgueddfa genedlaethol yn Gaerdydd, a copi gwych iawn ar ganfas yng nghyntaf y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Hwnnw wedi dŵad o blastig ar thewin yn Llanfair Talhaearn. Dywedir mai Adrienne van Cronenberg ydy'r arlunydd, pabydd o Wlad Frisia oedd o, yn ei floda rhwng 1545 1580, a dyma ddau enghraifft o'i waith o yn y Prado ym Madrid. Ond yn ôl at y darlun o Catrin, ar law ar y benglog, y memento mori yn arwyddo ei marwoldeb hi a'n marwoldeb nina fel gwylwyr, ei cynograffi cyfarwydd yn lluniau'r cyfnod, a pherthnasol o gofio bod Catrin wedi colli ei gŵr cyntaf yn drasig o ifanc yn ha 1566. Roedd Siôn Salisbury wedi marw o'r haint chwysu, gan adael Catrin yn weddw efo 2 o fechgyn ifanc yn ei chôl, Thomas a Siôn. Fel gwraig weddw,
Chydig iawn o bŵer oedd gan Catrin. Nid y hi o reidrwydd oedd ar hawl i'w magu nhw, ac fe drosglwyddodd Catrin y cyfrifoldeb a gofal y bechgyn i'w rhieni yng nghyfraith yn Llyweni. Ac yna, fe wnaeth hi rhywbeth syrdanol, codi pac a mudo i Antwerp. O fewn llai na blwyddyn i salwch Siôn Salisbury, roedd Catrin wedi prodi rhisiad clwch ac wedi mynd i fyw i ddinas brysur Antwerp. Doedd hynny ddim yn weddus i wraig weddw. Ddylia gwraig weddw yn y cyfnod aros am o leia 2 flynedd cyn ailbrodi, felly pam y brys? A oedd posib bod Catrin wedi syrthio dros ei phen a'i chlustia mewn cariad hefo'r marsian diwr cyfeithog. Dywedodd Thomas Pennant, oedd yn ddisgynydd i Catrin o Ferain, mae clwch yn bendant oedd her favourite husband, ac iddi gadw ei wallt mewn loced am ei gwddf. Modernydd ydoedd clwch, yn hoff o selffir 11 ganrif ar 15, ac mae yna nifer fawr o bortreadau ohono wedi goroesi. Mae'r portread yma gan Ludger Tom Ring yn Münster yn yr Almaen, a hwn yn fama hefo'i law ar benglog yn awgrymu i fod ynta hefyd wedi colli cymar. Roedd clwch hefyd yn fodernydd yn y bensaerniaeth nath o ddefnyddio pan oedd o'n codi gartra bachegraig yn Rhyw. Sylwch ar y llythrennau AR-C ar dalcan y tŷ. Roedd o hefyd wedi rhoi yr dyddiad 1567 uwch ben y drws ffrynt yn gofnod o'i brodas ac eires berain. Roedd o hefyd wedi comisiynu ffenestr liw ac mae o'n defnyddio yr un symbola 1567 AR-C a croes Carsalem i fathodyn masnach yn gofnod o'i bererindod anturus i Caersalem yn y flwyddyn 1550. A dyma sut mae o'n delweddu Catrin, trwy ddefnyddio olwyn Catrin yn dwyn i go y Santes Catarina o Alexandria a ferthyrwyd ar olwyn artaith am ei hymlyniad diwiro i Gristnogaeth. Self-fashioning yr hunan-ddelweddu yma unwaith eto. Fel sonion ni am frys Catrin i brodi clwch. Falle wrth gwrs mae clwch oedd ar frys i sefydlu llinach byddai'n parhau'r enw clwch. Yr un clwch neu clyff a teulu Clough Williams Ellis Portmeirion er enghraifft. Wel yn wir o fewn dim o dro roedd Catrin yn feichiog, ac mae'r darlun ohoni o'r flwyddyn 1568 yn perthyn i gorff o bortreadau sy'n portreadu merched beichiog. Pe digwyddai'r fam farw, fe fydda darlun yn fodd i gadw i'r oesa ddel, gofnod cywir ohoni. Dyma ddarlun o wraig hynod iawn, yn amlwg iawn yn feichiog ac yn gydnabod sicr i Catrin a clwch, sef Mildred Cook, gwraig gariadus William Cecil, yn feichiog yn y flwyddyn 1563 a hitha'n 36 mlwydd oed. Ar ôl i marwolaeth, ysgrifennodd Cecil am y cariad mawr a fyr hynddynt. My hearty love which I did bear her, with whom I lived in the state of matrimony 42 years continually without any unkindness. William Cecil wrth gwrs oedd prif weinidog y Frenhines Elizabeth, ac roedd o ei fryd ar ei frenhines briodi. Felly mae'r darlun yma yn rhyw fath o propaganda yn trio perswadio y Frenhines Elizabeth i brodi aelod o deulu'r Habsburg. Sylwer ar y tlws mawreddog y mae Mildred Cook yn ei wisgo am ei gwddf, eryr dauwynebog teulu'r Habsburg. Ond gwrthod wnaeth Elizabeth gan fyny dal i gafal yn y Pŵer a oedd yn ei meddiant, fel y wirydd Frenhines, y Virgin Queen. Ymwrthod ar Rhyw a wnaeth y Frenhines, mwyn dal i gafal ar y Pŵer. A mae'n werth sôn yn fama am un darlun arall hefyd, o Catrin Carey, gwraig yr arglwydd Knollys. Fel Catrin, roedd Catrin Carey wedi cael cyfle i grwydro cyfandir Ewrop, ac roedd Rhyw wedi cael 12 o blant, ac yn y darlun yma fe gwelir yn ei beichiogrwydd ola. Mae'r ci bach yn arwyddo ffyddlondeb, hanfod unrhyw brodas da, a phwysigrwydd geni plant o fewn hyala Priodas gyfreithlon. Only matrimony maketh children to be certain, oedd un o ddywediadau'r oes.
Ond yr adeg hynny fel heddiw, roedd yna blant anghyfreithlon, a dyma ni nôl rwan at stori Richard Clwch. Dyma gampwaith Lwdgyr Tom Ring ar lunydd o Munster, a dyma ni gegin ar drothwy gwledd fawr. Mae'r llun o bosib yn ddathliad o Clwch ar drothwy i ben blwydd ynta yn 20 mlwydd oed. Dyma gegin ac yn nifer o tywada ar gyfer gwledd fawreddog. Ei cymar Clwch ydy'r wraig fonheddig yn y ffrog goch. Ac ei Winifred, merch Clwch, ydy'r ferch fach yn y wisg grand. I'r chwith eitha mae yna fachgen ifanc di-fardd yn codi dŵr o ffynon, a mae o hefyd wedi wisgo'n ffasiynol. Tybed os mae o ydy'r Richard Clwch. My son Richard is foreign born, and my base son, medda Clwch. Ar ochr y seld neu'r cwpwr deuddan, mae yna ddau bortread bychan. Portread o Richard Clwch yn y top, awgrym gweledol mae fe gomisiynodd darlun, ac oddi tanno yr arlunydd Lwdgyr Tom Ring. Mae'r darlun yn codi sawl cwestiwn ynglyn â'r Rhyw a Priodas. Os mae teulu Clwch sydd yma, pam nad ydy Clwch yn sefyll wrth ochr i wraig? Mae yna un wedi damcanu bod y cliwia yn y tri llun sydd oddi mewn i'r llun. Ar yr ochr dde, yr Iesu'n troi'r dŵr yn win yn y brecwast yn cana. Uwch ben y lle tân, erotica, Adda ac Efa, Rhyw eto yn hanfod o brodas. Ac ar y chwith, y Priodas gyfreithlon gyntaf yn y Beibl, Sara a Tobias. 3 cyfeiriad at brodas yn arwyddo falle mai prodas ryddfrydig, Lutheraidd a ddylunir yn y llun yma. Ac mae concubine neu gywelu meistres Clwch ydy'r ydy'r wraig yn y ffrog goch, yn hytrach na'i wraig gyfreithlon. Ac mae Winifred a Richard ydy'r plant yn y darlun. Wel, merch oedd canlyniad beichiogrwydd cyntaf Catrin hefo Clwch, ond o fewn 2 flynedd roedd hi'n disgwyl eto, a Clwch erbyn hyn wedi gorfod mynd i weithio i Hambro. Dyma ddyfynu o ewyllus Clwch, mae o'n mawr obeithio, mae bachgen bydd y plentyn mae hi'n ei ddisgwyl. The foresaid testator, proceeding further to the disposition of his worldly goods that he shall leave behind him, willeth that for as much as his wife, Mistress Catrin Clough, is with child, the same child, with the grace of God being a son, shall after his decease be his full and absolute heir, according to the laws and customs of the realm of England. Yr oedd Clwch am adael y cyfan o'i eiddo i'r baban a ddisgwyliau the said wife and bedfellow, os mae bachgen ydoedd. Roedd o hefyd am adael berain i'w wraig, in consideration of the exceeding great pains which she hath a long time taken with him in his long sickness. Dyna ddangos cyn lleied a Pŵer oedd gan wraig dros ei thiroedd ei hun. And now, by tenure hereof in effect again ratified and confirmed, mae Clwch yn ddifrifol o hir wyntog pan mae o'n sgwennu. And to her shall likewise have, enjoy, and take into her own hands her house named Berin, with all and singular the cattle, household stuff, and other things appertaining thereunto, none of them excepted, in all manner and form, and as amply as it was at such time as the comparent did first marry her. Ond chafodd Clwch ddim byw yn ddigon hir i wybod mae merch arall a aned i Catrin yn Hambro, rhai misodd ar ôl i farw ef yn 1570. Druan ohoni yn weddw am yr aildro. Erbyn mis Tachwedd, roedd Catrin adra ym Merain, ac ysgrifennodd William Cynwal gywydd yn croesawu y meistres Catrin pan fu tu hwnt y môr fel y cael gwybod wrth y cywydd. A chwiad oedd eigir goeth gain, i Loegr yn ddyn weddw liwgain. Golch un o'r chwilion cyntaf Catrin ar ôl dychwelyd i Ferain, o trefnu gwasanaeth coffa i'w diweddar ŵr, a gwiswyd 3 bardd i gyflwyno'r un neges yn union.
Hiraeth Catrin o golli gŵr, pererindiod clwch i gael Salem, a cyfoeth i Enethod o'r Priodas a Catrin. Nid oes unrhyw gyfeiriad at blant Rhysiad Clwch ei Priodas a Catrin Muldet. Ann a Mari Clwch yn unig sy'n cael sylw'r beirdd. Dyna Pŵer y Priodas. Dwy eires o'r un doriad, brawn hir i gadw tir ei tad. Un i wan hael, mae'n wen hi, a'r elw mawr ail i'w Mari. Fel beth felly oedd ar feddwl Catrin ar ôl dychwelyd i Gymru? Wel, priodi wrth reswm. Dyna'r unig strategaeth o fewn ei gafal, os oedd hi am warchod ei heiddo a buddiannau phlant, ac roedd na un yn barod yn curo wrth y drws, John Vaughan o'r Gelli Aur. Loving cousin, after my right-hearty commendations are yet being unacquainted with you, have in the behalf of my Walter Vaughan, my son, been a suitor unto you by my nephew Rhyw ap Rhyw, who repaired unto you and was kindly entertained by you, for the which I yield you thanks. If it please you to communicate or talk further in this matter, upon the good answer which I have received by him from you, both I and my son will travel up, for I have no other but him only to bestow such living as God hath sent me after my decease, which shall be 1,000 marks by the year at the least. From my house at Gelli Aur, your assured cousin John Vaughan. Mae yna un cliw arall mae Priodas oedd ar feddwl Catrin, sef cywydd rhyfeddol eto o law cynwal. Cywydd i meistres Catrin pan oedd yn wraig weddw wedi marw y meistr clwch, i'w chynghori i wra. Dychmygwn y gynulleidfa'n geg agored yn gwrando ar cynwal yn rhaffu diarhebion ac yn moesoli ar sut y dylai Catrin chwilio am wr o statws cyffelib iddi hi. I chwi y ddyn heilwych dda, ymgroesen mae gras yma. Gwell gŵr un, gall gŵr anoeth, gangau'r dis gynghori doeth. Ystyr gwen y stori gall, goreiraid yw'r gair arall. Gwell gweddod drwy ddefod da, hydyr gerydd, na drwg wra. Yn y cywydd rhoddir pwyslais ar ei Catrin aros, y Merain. Cynnal dal canol dwy wlad, cadw i'th oes fryd dyd y dad, ac a fo wyw ei gyrfaen yma aros y Merain, a dod ar ddiw nid oeda, a roi i ti ddyweddi dda. Pwy oedd y ddyweddi da tybed? Nid mab John Vaughan o'r Gelli Aur mae hynny'n sicr, ond yn hytrach uchelwr o lan Rwst, Morris Wyn o Wydyr. Mae'r gwraig gyntaf Morris wedi marw yn 1564, ond frawychus o ifanc o ystyried bod hi wedi cael 7 o blant, cyn i blwydd yn 720. Sian Bwcle oedd hi, y wiwdeg barablis yn ôl cynwal. I Morris brodi eilwaith a Saesnas, Ann ferch Edward Grefyl, ni ddi plant o Priodas honno. Yr oedd ef a Catrin felly yn weddfon am y trydydd tro. Yr oedd ef a arfer cynyddol y cyfnod oedd y priodasa dwbl. Oedolion a'i plant yn priodi mwyn clymu yn dyn a seda y teuluoedd, a Priodas i glymu Ferain, Llyweni a Gwydyr, y trydydd Priodas Catrin yn 1573. Gŵr yn tynnu at i 100 o'r Morris Wyn, yn farfog mae'n debyg ac yn britho os nad yn gwynnu. Hydd llwydwyn hir medda William Llŷn amdano, a Morris gynghoris Hirwyn yw disgrifiad Sion Tudur o'r Yswain. Amod o'r Priodas oedd y trefniant i fab hynna Catrin, Thomas Salisbury, brodi Marged Wyn, y fenga o Enethod Morris Wyn. Iaith fusnas galad a ddefnyddir yn y dogfenna sy'n ymwneud â'r Priodas. The names of them that were present at the bargain made between me and Sir John Salisbury, and at the delivery of money to Mr. Thomas Salisbury, with the obligation and the conveyances, etc. The bargain made sylwer, ond mwy brawychus o lawar ydy ieithwedd y cytundeb Priodas
ar gyfer Thomas a Marged. Beta Marged yn marw before such marriage or after such marriage, before carnal copulation had between the said Thomas Salisbury and her, roedd air llywennu I brodi, such and so many of the daughters of the said Maurice Wynne, one after another, as the said Maurice Wynne, his heirs, executors, and administrators shall nominate and appoint, until a full, indissoluble, and perfect marriage confirmed and consummate, with carnal knowledge be had, and finished between the said Thomas and some one of the said daughters. Beth petai Thomas yn marw, yna yr oedd Siôn Salisbury, ail fab Catrin, I brodi Marged, neu un o'i chwiorydd hitha, hyd nes bod a full, indissoluble and perfect marriage, confirmed and consummate with carnal knowledge, be had between the said John and some one of the said daughters. Priodas blant o'r prodas gynta, Catrin a Siôn Salisbury wrth gwrs, ond roedd y ddau wedi byw dan yr unto am flynyddoedd ac wedi cael cyfle I ddod I adnabod I gilydd yn dda, cyn bod disgwyl iddyn nhw fynd yn ŵr a gwraig go iawn. 10 oed Thomas pan ysgrifennodd Maurice at the bargain made. Roedd o bellach yn ysgolor ifanc yn un o golega Rhydychen, ac felly hawdd cydymdeimlo hefo fo, yn degan brau yn wylo ei fam bwerus, ei daid Siôn Salisbury, a'i nain fwy pwerus fydd, Sir Dam Sian Salisbury, heb sôn am ei ddarpar dad yn hyfrath, ddyrchafol, uchelgeisio. Pan fu farw Sir Siôn Salisbury, tua 1578, roedd y brodas rhwng Thomas a Marged yn annilys, hynny yw roedd hi'n anghyflawn, toeddan nhw ddim wedi cysgu hefo'i gilydd, sefyllfa o argyfwng gwirioneddol. Mi fysa gwarcheidwad newydd Thomas yn medru newid y trefniant, a pwy oedd y gwarcheidwad newydd, wel neb llai na un o ddynion mwyaf dylanwadol Lloegr, Robert Dudley Iar Llester. Beth petai Iar Llester yn gwahardd y brodas, mwyn trefnu prodas byddai'n ffafrio un o'i dylwyth o. Dyma lythyr diddorol iawn yr Iarll at Maurice Wynne. And now, Mr. Wynne, I thought good to let you understand that as the death of Sir John Salisbury, the wardship of the boy is fallen to me and in my custody. So will I thoroughly understand the boy's disposition to the match with your daughter, from the which I hear he hath utterly dissented. Wel, nid I ddymwyd y trefniant, rhaid bod Thomas a Marged wedi gwneud I dyletswydd, ac fe aned 2 o blant, Siôn a fu farw'n ifanc, a Marged a aned yn chwefror 1586. Yr enghraifft enwocaf efalla o ŵr yn hidio dim am y match, drefnwyd ar ei gyfer oedd y brenin Harry'r 8 I hun. Method gysgu hefo Ann o Cleve, a dywedodd, she is nothing fair, and her very evil smells about her. I have left her as good a maid as I found her. Prin ydi sylwadau'r beirdd ar briodas a plant fel y cyfryw, ond mae yna eithriad yng ngwaith Alice ferch Gruffydd a Ieuan a aned o ddeiti 1520 yn Nyffryn Clwyd. Hi a luniodd englynion merch ifanc pan ofynnodd ei thad pa sawl ŵr a fyne hi gael. Hardd medrus campus pecaid a dewr I daro o baraid, mab o oedran cadarn blaid a gŵr o gorff gora gaid. Fy nhad a ddweda im hyn, mae gora im garu dim gwrthyn, a'r galon sydd yn gofyn, gwas glân hardd ysgafn ei hun. Gwas glân hardd ysgafn ei hun o'r dymuniad Alice, a llwyddodd yn ei ffordd unigryw I gynnig beirniadaeth ar briodasa anghymarus y cyfnod, yn arbennig felly wrth ymateb I fwriad ei thad I brodi merch ifanc. Llances o herlodes lwydwen, feinal a fynegael amgen, hi a rodded yn ei reiddwen, chwythen had eithoch yn hen, yn gleriach bellach heb allu diwn borth, ond o'r barth i'r gwely, gwanwr a'i ben yn gwynu, ni thale ddim I thael fi, a mae Gruffydd a Ieuan yn atab, rhai heirau o hirod,
o'r blaen fyned draen i'm troed. Dilys i'm horf lle delwi, dygwyl y ffair, di glof hwy. Wel, di glof oedd Morris Wyn hefyd yn y 7 mlynedd y bu'n briod hefo Catrin, ac fe aned 2 o blant iddyn nhw, Edward a Siân Wyn. Ond yn 1580 bu farw Morris, gan adael Catrin yn weddw am y 3ydd tro. Dyma rhan o farnad Siôn Tudur i Morris Wyn. Sylwch ar y disgrifiad o Catrin fel y drydedd wraig, gyda'i gwallt melyn cyrliog. Catrin rhoi sy'n wyn a medd, aur droedwallt yw'r drydedd. Gorau merch wisg aur a maen sydd fyw eires o Ferain. Gwau hon am ei gwahanu. Gwau os gwau dim gwisgo du. Gwau'r ail aur goleriad. Gwau Edward Wyn gwedi'r tad. Dyw yw gadael had gwydyr. Dyw ar o i Siân, deiroes hir. Wel, roedd Morris wedi darparu'n helaeth ar gyfer Catrin a'i plant Edward a Siân. Ac mae wyllus yn hynod ddiddorol. Dyma fo'n pwysleisio pwysigrwydd gen I plant yn gyfreithlon o fewn glân Priodas. I do give and bequeath unto my son and heir apparent my best chain of gold, and goods hereditary of the said houses to the use of the heirs male of his body lawfully begotten. Ac ail adroddir y cymal bob tro, yr enwir un o feibion Morris Wyn. A dyma I genadwri i'w ferch fenga, Siân neu Jane Wyn. Item, I give and bequeath unto my daughter Jane 60 heads of beasts of 3 sorts, and as commonly called Trefrian, and 100 sheep and 100 pounds towards her preferment in marriage, she behaving herself honest. Wel, Catrin oedd un o sgitorion ewyllus Morris Wyn, fel y gwelwch chi fama, Catrin Wyn, my wife, and Robert Wyn, my brother. Ond sylwch hefyd ar yr enw, un o'r tystion, Edward Thelwol. A'r llengar plas y ward Llanynys oedd Edward Thelwol. Gŵr a chanddo 6 plentyn i'w magu a'i priodi. Simon Herbert William oedd enw'r bechgyn, Blanche Mary a Grace oedd enw'r genod. Fel sgitor wyllus Morris Wyn, roedd Edward Thelwol yn gwybod yn union be oedd gwerth Catrin, a be oedd gwerth dawri Siân Wyn. Ac a ddaeth yn bedwerydd gŵr Catrin o Ferain. Ac roedd hon hefyd yn brodas dwbl. Roedd Catrin I brodi Edward Thelwol, a'i mherch Jane neu Siân I brodi Simon Thelwol, mab hynaf Edward. A pe bai Simon farw, roedd Siân I brodi frawd Herbert, a pe bai hwnnw farw ei frawd William. Y fformiwla arferol a dyfynnu Enid Pierce Roberts unwaith eto. Deugan a 7 oedd Catrin yn prodi am y 4ydd tro. 35 oedd Edward Thelwol. A ddylid ystyried Catrin felly fel rhyw fath o cwgr o Gymraes cyfnod y Tuduriaid. An older woman seeking a sexual relationship with a younger man yw'r diffiniad chwaraeus o cwgr. Neu a oedd cymhellion Catrin yn rhai mwy traddodiadol, fel yn y darlun hwn o'r ardd fechan yn gwarchod ei phlant i'r eitha. Weithredyn bragmataidd yr oedd Catrin bob tro fedybyr. Diddorol hefyd ydy'r ddelwedd a ddaw o gwglo y gair cwgr. Darlun o waith Lucas Cranach yr Hynna o'r Almaen, cyfaill i'r diwygiwr Protestanaidd Martin Luther, a beirniad effeithiol ar ddiffyg moes priodasa ar iangar y cyfnod. Lluniodd Cranach sawl llun herfeiddiol o briodasau anghymarus, the ill-matched couple. Sylwer ar yr hen wraig yn cyfnewid arian hefo'r gŵr ifanc. Sylwer ar y wraig ifanc ym mhwrs pres yr hen ŵr, sy'n ddall i'w swyn a'i harddwch. Wel, yr oedd Catrin erbyn hyn yn rhy hen I gael chwanag o blant. Ond roedd ganddi ŵr yn gefn iddi, pan ddigwyddodd trasiedi fwyau I bywyd. Oherwydd erydd I golli 3 gŵr, y drasiedi fwyaf heb os nac oni bai oedd gweld crogi I chyntaf anedig Thomas Salisbury
a'r grocbren bradwr am ei ran yng Nghynllwyn Babington. Cynllwyn pabyddol oedd hwn i ddiorseddu y Frenhines Elizabeth ac i wneud Mari Brenhines yr Alban yn Frenhines yn ei lle, mwyn adfer y ffydd babyddol i Gymru a Lloegr. Methiant fydd cynllwyn, ac bu ei ddienyddiwyd Thomas yn St Giles in the Field, Llundain, ar yr 11 o Fedi 1586. Roedd o'n 22 mlwydd oed, a'i eiria ola ar y grocbren oedd, "So have I lived a Catholic, shall I die a Catholic?" Gwarth llwyr i'r teulu oedd dienyddio Thomas Salisbury, ond rhywsut, rhywfodd, ni gollwyd tiroedd Berain a Llywelyn. A'r her rwan i Catrin fydda adfer enw da'r teulu a chreu amoda ffafriol ar gyfer llwyddiant yr aer newydd, Siôn Salisbury. Sut oedd mynd ati i adfer enw da'r teulu? Wel, trwy brodas. Trwy briodas brysiog a merch iarll. Roedd Siôn Salisbury i brodi Ursula Stanley, merch anghyfreithlon ond cydnabyddedig Henry Stanley, iarll Darby, dyn dylanwadol yn y llys y Frenhines Elizabeth. A dyma'n sgwarnog ola. Roedd Henry Stanley, iarll Darby, wedi gwahanu oddi wrth i'w wraig Anne Clifford, mam i 4 plentyn, ac yn cyd-fyw hefo Jane Halsall yn swydd Gaerlyr. Roedd Stanley yn ddyn a lethwyd gan brinder arian yn ôl i gofiannydd. Darby's common-in-law marriage about 1570 to Jane Halsall of Knowsley, Lancashire, a local acquaintance, brought him at least 4 more children and more debts than he could handle. Pa faint pris y briodas hon felly i Catrin a AR-LEIN tybed? Fe'i cynhalwyd y Merain dros wyl y Nadolig, lai na 3 mis ar ôl dienyddio Thomas Salisbury. Roedd y dathlu trwy gyfrwng adlonian Saesneg ffesiynol, sef perfformiad ar ffurf masg. Ac mae Christchurch 184 yn dangos i ni mai Roger Salisbury, brawd bach gŵr cynta Catrin, nes i ofyn i chi gofio'r enw Roger Salisbury, y fo sgwennodd y masg. Roedd o erbyn hyn yn fab ynghyfrath i Catrin, ac yn briod hefo Anne Clwch, oedd wedi etifeddu Bachegraid. Mab ynghyfrall arall a gyflwynodd y posi i Catrin ar achlysur y brodas, sef William Wynne, priod Mary Clwch. 2 fab ynghyfrath yn profi bod Catrin wedi trefnu priodasa i genod i gyd erbyn 1587. Wel, os mesur o brodas lwyddiannus ydy epilgarwch, yna fe aned plant i holl dylwydd Catrin, a dwi'n tynnu at y terfyn yma. Mae pob bardd yn clodfori crebwyll Catrin o Ferain yn y Maranatha a ganwyd i'w choffau yn 1591. Priododd o'i rhodd fawrhad 4 gŵr byw drwy gariad, medda Siôn Philip. Morris Berwyn yn yr un modd. Pryd non, priodi a wnaeth hap Wynedd 4 pennaeth. Noda pob un o beirdd oedd thineb Catrin a'i chraffter hi yn trefnu priodasa'r plant, mwyn diogelu eu hetifeddiaeth, eu cyfoeth ac enw da'r teulu. Trefnau bawb tra fu'n y byd, medda Edward ta Praff, a thebyg i'w awgrym Siôn Tudur, sy'n ei sôn amdani fama y mae oerni a marnad am eires 10 mawr ei stad. Ni lenwir tir y wlad hon, ond o'i heurod a'i chwirion. Gwragedd holl bro Wynedd Fry, bys hon a bwysau hynny. Ganed 7 o blant i Anne a Roger Clwch, ond bu farw Anne 5 mlynedd ar ôl i'w ham, cyn cyrraedd i 10 ar 20. Meinen ar lanna'r Conwy oedd etifeddiaeth Mary Clwch, ac yno roedd hi'n byw hefo William Wynne o Felai, gan fagu 5 o blant, a marw eto cyn cyrraedd i 10 ar 20. Cafodd Siôn ac Ursula Stanley 11 o blant, ac fe gafodd Siôn blentyn anghyfreithlon hefyd a'i alw fo'n Belville. Priododd Edward Wynne, mab Catrin a Morris Wynne, efo Blanche Vaughan, a mi gawson nhw 10 o blant, ac o'r brodas hon yr hannau Watkin Edward Wynne
a bu farw yn 1796, aer ola gwydr. Gan 3 o blant i Siân Wyn a'i gŵr Seimon Thelwol, a dyma Edward ap Raff. Siân a roed mewn synwyr wych, ac aer Thelwol gorff heilwych. Robert Parry wedyn ar alar Seimon a Siân. His son not meanly moves this chance a double son-in-law. Simon with his loving spouse doth pills of sorrow jow. Bu farw Siân Thelwol yn 26 oed yn Mai 1616. Pan bu farw Catrin ar nos Iau y 7 ar 20 o Awst 1591, yr oedd Edward Thelwol yn ei ddagra, ac mae yna ddarlun diddorol iawn yn oriel gelf Manceinion, gwely angau gwraig Sir Thomas Aston, yn cyfleu trallod Sir Thomas ar wely anga i'w wraig. Hitha yn ei les wen yn orweddog yn y gwely mawr. A fedrwn ni ddychmygu Catrin tybad, fel hyn wedi hamgylchynu gyn ei gŵr a'i theulu agos. Yn amlwg roedd Edward Thelwol fel Thomas Aston wedi cyfnewid o'i ddillad lliwgar i ddu y galarwr. Y llew doeth sydd mewn lliw du, medda Siôn Philip. A dyma Edward ap Raff eto a'i ddarlun cofiadwy. Plas y word, powl siwyr da, pen gwlad fel pinag o loia. Ar ôl y ferch ar ail frain, ar ôl y ferch ar ail fain, a fu eires o Ferain. Dychmygwn felly yr awyrgylch yn neuadd fawr Ferain ar achlysur arwyl neu wasanaeth coffa Catrin rhyw fis wedi'r gladdedigaeth. Tana'n clecian, teulu a chydnabod yn sgwrsio, beirdd a detginiaid yn barod i adrodd i cerddi. A Catrin yn syllu arnyn nhw o'r darlun a wnaed yn Antwerp yn 1568. Mae'n bosib. Gyda marw ei fam, Siôn Salisbury oedd pentelu newydd Ferain, ac mae yna lawer o ganu iddo fo, ac i'w rodyr ei chwiorydd, ond does dim sôn am Thomas y Bradwr. Cymaint o gwarth ei deyrnfarddwriaeth, fe'i diddymir o'r hanes. Yn Saesneg sa'n ni'n gallu dweud he was airbrushed out of history, does na'm sôn amdano fo. Simons fychan ydy'r unig fardd sy'n mentro sôn am ferch Thomas. Y mae merch gywirsech gall yn ŵyr o fab gwyn arall. Margaret Salisbury, geneth 5 mlwydd oed pan bu farw ei nain. Priodwyd Margaret a William Norris o Spig Swydd Gaerhirfryn, Recusant Amlwg, ac yn y plasty du a gwyn sydd heddiw'n eiddo i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol ac ar gyrion maes awyr Lerpwl, mae cuddfan babyddol. Roedd merch y Bradwr wedi phrodi i deulu pabyddol da, a hynny y tu hwnt i glawdd offa. Gadawodd Catrin waddol cyfeithog yn y teuluodd a ddaeth ar ei hôl, ac yng ngeiria Robert Parry, all you that by her living lived, how can you grief refrain? The portions great she frankly dealt, her kinsman to maintain. Dyna hardd y blodan ei hôl, o 3 gŵr da, rhagorol, geiria Simons fechan, yn cloriannu Priodasa, Catrin o Ferain. Rhyw, Pŵer, Priodas, Catrin o Ferain a'i 4 gŵr oedd fy nhestyn heddiw. Diolch yn ofnadwy i'r Cymrodorion am y fraint o gael cyflwyno hanes, y wraig arbennig yma. Nain i 39 o wirion. Nid rhyfedd iddi cael ei galw'n fan Cymru. Taith gythryblos a gafodd Catrin drwy'r henfyd hwn, ac yn ymddangosiadol bod ganddi ryddid i ddewis y gwir a gafodd, roedd hi hefyd yn gaeth i gonfensiynau'r cynfod, lle fel sicrhau tir a chyfoeth a coloniaeth, yn bwysicach o lawer na grym cariad. Gorffennwn gyda geiriau dramatig Siôn Philip. Mawr yw'r cwyn, mor oer canu, mawr wai a'i can am wraig gi. Marw eires, mawr o arwyl, mawr yw'r och drwy Gymru rwyl. Och, oeraf och yw chaer fain, i'r och farw'r ferch o Ferain. Cri o'i marw fel caer moroedd. Catrin 10, tirioned oedd.